cacennau bach pysgod yma yn rili hawdd i wneud. Beth sy'n dda yw, allwch chi ddefnyddio unrhyw pysgod chi moyn. Hefyd, os ydych chi ddim yn hoffi pethau'n dwym, does dim rhaid i chi roi mewn y chilies. Felly, dwi wedi rhoi mewn i'r peiriant cod. Nawr, dwi'n wedi rhoi mewn bach o porc. Y reswm dwi'n rhoi porc mewn yw, dwi'n meddwl bod porc a pysgod yn mynd yn rili dda ei gilydd. Mae fe'n eitha traddodiadol hefyd mewn coginio Asiaidd. At y cig, ychwanegwch 3 sibwnsyn a 2 chili coch. Dwi'n gadael y hadau mewn, gan bod fi'n hoffi bwyd rili twym. Gratiwch groen 2 leim, a wedyn rhowch 1 gwenwy mewn i'r cymysgedd. A mae hwn mynd i helpu dod â'r cynhwysion i gyd at ei gilydd a stico'r gacen i dwi ddim yn torri tra'n coginio. Ychwanegwch halen a siwgr. Dwi wedi ffeindio bod bwyd y ddasiaid yn defnyddio lot fwy o siwgr na be byswn i yn. Ond y reswm am hwnna yw oherwydd bod yna lot o vinegar, blasau rili cryf a chwerw yn y coginio. Felly mae fe jyst yn helpu balansio allan y blasau. Ond hefyd mae yna bwrpas i bob fath o bwyd asiaidd. Mae rhaid i chi cael y twym, yr hallt, y melys a'r chwerw. Mae rhaid i chi cael y 4 balans yna yn y prydiau bwyd ydych chi'n creu. Saws pysgod yw hwn. Rhywbeth rili traddodiadol yn y coginio. Cymysgwch y cyfan tan bod wedi cyfuno'n dda. Felly mae'r cynhwysion yma i gyd yn rili man. Lliw neis ar ein yn barod. Felly gweld y chili a'r gwyrdd. I ychwanegu at y lliwiau yna, twrwch fwynsied o coriander. Fi'n caru coriander, so mae fi watcho faint fi'n rhoi mewn. Torwch 50 gram o ffa gwyrdd. Dwi'n cofio pan o'n i efo bwyta rein allan yn gwlad tai, oedd y ffa gwyrdd wastad yn chunks bach fwy o seis. O'ch chi'n cael gwead gwahanol pan o'ch chi'n bwyta fe. Nesa, torwch 100 gram o gorgymychiaid amrwd yn fras. Bydda rai wedi coginio'n barod fel rwbwr yn eich ceg. A dwi jyst mynd i torri rein lan bys wedi cael ei chwalu yn y peiriant. Fi'n gwybod bod y cacennau yma yn rhywbeth sy'n atgoffa fi o trefeili dy Beth pan o'n i'n ifancach. A dwi yn rili hoffi ail-greu reseitiau bwyd dwi wedi trio yn gwahanol llefydd, nid tramor hyd yn oed yn y wlad yma. Dwi wedi trio rhywbeth nhw bwyty neis. A meddwl, allan ni wneud hwnna adre. Mae hwn yn dod at ei gilydd yn neis. Mae fe'n rili sticky sydd yn dda. Mae yna techneg o mewn mewn efo'ch dwylo a codi peth a taflu fe nôl mewn i'r bowlen, a mae hwnna'n helpu adu lan y proteins yn y gymysgedd, a mae hwnna'n helpu lynu fe at ei gilydd hefyd. Ar ôl cymysgu fe'n dda, dyma dip bach i chi. Glychwch eich dwylo cyn siapo, neu hwn stopo'r gymysgedd rhag stico. Gwnewch nhw unrhyw faint chi moyn. Ffriwch dros fres canolig i uchel, nes eu bod nhw'n frown euraidd. Nesaf, ymlaen at y saws dipio. Torwch hanner wenwnsyn coch yn fan, tamed maint bawd o giwcymbyr, a hanner chili coch. Gratiwch tua modfedd o sinsir ffres, ychwanegwch binsied o halen, a 2 neu 2 llwyfwrdd o siwgr. Yna 6 llwyfwrdd o win reis neu vinegar gwyn gwyn. Ac ychydig o ddŵr i addasu'r blas. Cymysgwch y cyfan. O'n i efo bwyta rein lot pryd o'n i'n trefeili trwy gwlad tai. Mae jyst yn rhywbeth bach rili neis i bwyta canol prynhawn efo 1 neu 2 cocktail bach. Right, dwi'n mynd i blasu rein efo chopsticks. Gen i weld nawr. Maen nhw'n really fresh. O beth sy'n neis
Dych chi'n cael y crunch o'r ffa gwyrdd. O, bach o chili.